Pamiarsa, Desa Dencarik, Kecamatan Banjar, sampun ngawit nglimbakang pertanian hidroponik antuk pabuat serahinan ekonomi krama. Kakantenan pesenan majeng asil jangan hidroponik sayan nincap. Desa Dencarik Buleleng pinaka silih tunggil desa sane nglimbakang pertanian hidroponik ring kantor desa. Kakantenang panglimbak hidroponik puniki sida nincapang ekonomi desa sane maprakanti kasarengin BUMDes irika. Inovasi inucap kapanggihin daweg kalih warsa sane lintang. Pertanian ring desa sampun naenin panen ring asil pertanian hidroponik. Kepala Desa Dencarik Putu Budiasa nyobiahang indik panglimbakan pertanian hidroponik puniki mangda taler kauningin majeng para yowana. Hidroponik taler pinaka pamargi ring kirangnyane lahan pertanian antuk alih fungsi lahan. Kita pelajari dari tahun 2015. Pada saat itu sistemnya coba-coba dulu dan kita saat itu mendatangkan teman dari Bandung, namanya Charlie Chandapati. Nah, di sana kita dapat ilmu hidroponik. Kebetulan juga beliau bersedia mengajari kami. Dan sekarang, untuk hidroponik ini merupakan inovasi desa dari Desa Dencarik. Selanjutnya akan dikembangkan di masing-masing dusun. Sudah, kebetulan waktu itu seledri, dan sekarang yang menjadi, apa namanya, pesanan berupa sayur pakcoy, kemudian juga sayur hijau. Sudah ada pemasarannya. Pungkuran hidroponik prasida kalimbakang ring paumahan krama soang-soang, saha taler kasokong saking dusun miwah banjar. Selanturnyane sosialisasi miwah pelatihan pacang raja kamargiang antuk nyobiahang indik pertanian ramah lingkungan majeng krama. Komang Yuda.